Worry. Dem match me. I no see body take go prison na. Dem give me food, I no fit chop for 3 days. If I piss, I go dey piss blood, my brother. I dey tell you this fact. If I piss, I go dey piss blood. And one Yoruba woman. It's your boy Italian Davido. At this very moment now, I dey with this my big bro now. So he get one or two things now wey he wan tell us about him Libya experience. So bro, what's up? I just dey with you. How you be now? I just dey. So my own movement, bro, e really rough. I dey tell you, like, when me I dey Nigeria, na control, na im dey control me say, man, how far, movement dey o. Na I say, okay, no shaking. How e wan be? I fit follow the woman talk? Dem say yes. So na so dem take give me the control. I call the woman say, mama, how e be? E tell me say make I no worry, say everywhere good. Say, man, if me I wan enter, as far as say me I get handwork, no shaking, I go pay am the money before me I go move, dey come Europe side. Na I say, okay. Man, on getting to the Libya side, bro, the story, dem change am for me. I no fit lie for you. So, like this, before me I say make I do one or two, I know wetin dey happen. Dem don already hold me, say, okay, like this now, na prison me I just dey see so. Na so dem take carry me go Kofi Ghetto, bro. As I reach there, dem say na 260,000 naira na I go pay. Say if I no pay that money, I no go fit, as in, na so dem dey match me, as in, better style. Wait o, like, mo take am small small. You say before you comot for Nigeria, you and the person talk say na if you reach Libya, na you go take pay am. Okay, you go work take pay am. Pay am the money. Me, I come tell am say, man, me I dey do malaga. All those people wey dey set block now. Okay, that is a bricklayer work now. I tell am say, make you know, make she no worry. Say, man, that one na my field. I go fit run am, take pay her the money. As far as say the work e dey. Okay. The woman say, okay, no shaking. But as I come reach there, I see the woman, and na very even, na small girl sef, no be even all those small girls wey be say, man, dem still dey hustle for Libya. Na him carry 19 boys, some Uromi, some Benin, carry us enter. One of my boy newly even enter recently now. After 6 years, he newly enter recently. So the matter, bro, na so dem carry us o, bro. Before you know, we don dey chop inside prison. Na so dem dey match us every single morning, afternoon, night, every day. Okay, before dem carry you go prison, the woman no dey aware? E dey aware, na she sell us. Na she sell us. She come where dem deliver us for Agadez. She come there, come tell us some kind yamayama story. Mo quick control money. Na the money na me I dey control when three motor take come, when dem take load all of us enter inside. I dey tell you, my bro. How long you spend inside the prison? Man, my parents, man, God bless. Shout out to my parents, man. My parents, dem just finish work for me. My parents, dem no really let me suffer like that. I spend only 2 weeks for the prison before dem bring my money come. How much you come pay before you comot for there? I pay 260,000 naira. Which year you dey talk about so? I dey talk about 2017. 2017? Yes. Okay, when you come comot for there, then how you come take move? Like, those desert, how you take run am? Man, bro, the story still remain the same. So dem just carry us, still put for the normal in-laws based on we na. We don already pay our money. You no understand? So inside there, dem don already, dem come just drop us for in-laws, dem carry us, dey waka, dey go, you know, till we go reach seaside. Make God, as in God just help me. Na that same money wey me I pay. How many days you spend for that journey of the route side, like that desert side? How many days? Man, the days wey me I spend, like, was like, let me say, almost 2 months for that Sabana to seaside. Na 2 months me I spend for road. Based on, dem still dey keep us for one side. Dem just say road no good. Dem just keep us there. No food, bro, no water, nothing, nothing. Na there women dey, men dey, children dey. All of us go dey smell for inside the one room. Who you wan tell na? Nobody send you message. You no dey baff for there? No, who wan give you water na? If you even see the one wey you go drink sef, you happy sef. Na God dey by your side. Then when you dey for desert, how you take dey survive for the desert side now? Bro, na we be 19 boys. I pray make my squad, make dem still see this your video. Na we be 19 boys, so we no really get, because the woman tell us say make we no worry, say we go work. Im get work for us, so we no really get. How we take dey survive now be say, as we plenty now, if we beg you for water, say you no give us, I go call my people come, we go beat you, we go collect everything. Na so we take survive. For Libya? I swear to God, bro. Na so we take survive till I reach this junction. How many months you stay for Libya all through? I spend Before you comot? I spend almost 1 year, but e no reach 1 year finish. Almost 1 year. Yeah, based on All those, like say now you spend 11 months, wetin you dey do for there? Bro, I just dey, I dey ghetto. Dem go say some kind time, person wey me I pay money give go say water no good. Na so me I worry. You know say, man, some kind time you just need to worry. Na so me I worry. One time, one morning like that, dem put me for water. I never even waka from here reach here sef. Na so dem carry me again. As in, dem calabush us on top of water, carry me go back to prison. So that. How many times you stay for prison for Libya there? Ah, me I go prison o, two times, two good times. Yeah, I first just come. That last one, how many long you stay inside? Man, shout out to my parents once again. My parents no let me too tey. As in, before me I fit make call, na make me fit see phone take make call. Na me I just dey. As I fit just make call, the next day na dem send my money come, 70,000 naira. Na dem take bail you again for the second time. Yes, na dem take bail me again for the second time. I swear to God. Okay, all those your time wey you dey go through for Libya, that woman nko, you no dey communicate with that woman? Ah, who you wan see? I no come see that one again. I just dey on my own now. I dey face how I wan take fit do my stuff, take go where I dey go. Na that one me I come dey for. Okay, clear now. To round up the program now, for that seaside, when you see the water, you no fear? Why I no go fear? But even if you be devil, you go first fear. Even if you be devil, how you see that water, your mind go cut. E clear. That one na 19 squad. All of una make am. Yeah, ah, no be we make am. Na when hotel wey we dey for our town, na there all of us for meet ourselves before we come say, okay, na the same journey na we dey embark on. Na so we take move. E clear. So for that water, how you come take last last? So you come take enter here? I enter first time, na so dem hold me, but I go prison. So I don already enter, I don enter because me I get am for mind say, man, the Europe side, definitely I must go. E no get wetin go stop me. How many days you spend on top of the water? Okay, so this one. Or how many hours? Man, as I move in the morning, na early morning around that kind 9, 10, 9/10, na dem first take push me the first time. But dem come calabush us on top of the water, na we drive throughout the day, night meet us, as in for top of water. Na night dem take carry us go prison now. From morning till night, that 10 to 9. So na that time na dem take push us. But when dem come dey return us, dey come dry land, we evening meet us for top of water. Na it's almost the whole day on top of water. Almost the whole day. Women dey cry na. Na God save me, bro. I swear. We no really, I don't know how much time we get. Make I just take give you some brief story, as in wetin sup to me on top of that water. So like me, I stubborn well well. Based on I come dey vex. If na die, mo die. Everybody dey say make everybody sit down. You know how dem dey do now. Dem dey carry gun, gamish, gamish. But me, I no come dey hear again. Na only God know wetin happen for there. I no come dey hear again. So women dey cry na, brother, abeg, you too fine. You go fine if you enter abroad. Sit down, we no go die. But God just save me. Na one Arab woman wey dey drive the boat, he say make dem leave am. As me I just dey reach downside, as in the dry land, dem don pack everybody put for motor. The Arab woman, he ride Hilux come again. He say make dem wait. E get one small boy wey dey disturb, wey no let us, wey no let dem do anything, wey dey worry. Dem mash me. I no see body take go prison na. Dem give me food, I no fit chop for 3 days. If I piss, I go dey piss blood, my brother. I dey tell you this fact. If I piss, I go dey piss blood. Na one Yoruba woman, me na Ishan man. Na one Yoruba woman, na he help me. Na she dey give me drugs for free, everything for free, water, clean one. I dey tell you, my bro. But last last again, you come see, dem come still push you before you come still confirm the Europe side. Yes na. So when you confirm Europe, how you come feel now? Man, I feel good. Based on this ground, dem no dey worry person. You go just dey, you go just dey. Nobody go dey shoot gun for your ear, you know. E clear. So you fit advise any of your person or any person wey you know make e run that road? No, lie lie, lie lie, lie lie. If you get small money, I prefer you just suffer start your life for one side. No be Libya journey. Libya journey no join. Just